Iko nahardi khwichang bwthai, norok khwichangno nukbaikha. Bongsorok norok khwichang da nukbaikha. Iko nahardi ang tabuk norokno khwichang phunuk tongo, khwichang bwthai iko. Bwswk khwichang kaham kaham ma khwichang bwthai buphangma. Kuchukma nahardi khwichang buphang chukmani iko. Ang nono tabuk khwichang bwthai phunuk tongo, nai tongdi. Iko nahardi. Obo kumun iko. Mo tabuk kumun nang twijak. Iko. Kwchaimani iko mo joto kumun iko. Mun tongbaikha hao. Khwichang bwthai ta. Tabuk chwrairok to khwichang no nukya wng thangya. Iko yang rok joto nang bolongo kwlai tongo ta. Norokno khwichang phunukna bagwi. Iko ha ha rwjak tongo. Jotono khwichang bwthai iko. Hao se thaijak iko. Nahardi mo jotono ha gwnangwi iko bolong gwnangwi khwichang bwthai mang iko. Khwichang, mono khwichang hwn ta. Jisu Bible o khwichang bai rwngthoma saya diba na? Hingke Christian rok khe sai manai ta. Hindu rok khe sai manglak. Iko. Mo khwichang bwthai kumun nang khagwi tongo iko. Yago kwbangma kupulung. Ang tei nokno phunukgano, nai tongdi. Khwichang bwthai iko. Hadi bini buduk chali rok iko. Bwthai hao. Kwbangma iko. Khwichang bwthai. Mo khe bini buduk chali iko. Tei khe thaio. Iko khwichang bwthai mamangmo. Omo jotono. Ang nokno phunuk tongo, nai tongdi. Hapung kuthuk kuthuk. Hadi. Bwswk bwthai bangmo. Buphang bai yangmo. Yarwng chalwi thaiphima se nolsa rok kawano. Hadi. Nolsa se kawano. Iko mo jotono khwichang bwthai mangkha. Buphang khe oro se. Ang nono phunuk tongo, nai tongdi. Tei phunuknai norokno soya karwi. Mo khwichang ta. Baksa baksa tabuk chwrai rok khwichang bo masa ya sip siniya hai se. Narkha teibo nai tongdi, norokno ang dal bidal bolongni manwi rok pode pod phunuk tongo. Mo khwichang bwthai iko. Abo bwswk thok, bwkha twi gwnang. Baksa bwkha twi kwrwi tongo, mo khe bwkha twi gwnang. Kothok ta kwtwi.